warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahil malikil qudusi salam. Bismillahil azizil hakim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fa inna insyaallah ab'asu li kitabi Syekh Abdul Qadir Jailani Sirrul Asrar wa Nurul Burhan wa nafa'ana bihi wa ulumihi fid darain. Amin ya rabbal alamin. Mudah-mudahan melewati saluran Syekh Abdul Qadir Al-Jailani meningkatlah rasa cinta kasih kita kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, sehingga kita dapat menyimpulkan dalam benak dan jiwa kita, Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah satu-satunya wasilah kita yang harus kita dekati agar kita mendapat wusul kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakinlah kita bahwa melewati ridho beliau pada diri kita, melewati pandangan beliau terhadap diri kita, Allah pun menjadi ridho akan keadaan kita dan menerimanya di bahtera keindahan surgawi kelak di akhirat kelak. Amin ya rabbal alamin. Subhanallah. Wa min karamati Syekh Abdul Qadir Jailani, sedikit lagi lah. Dari karamat Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Syekh Abdul Qadir Jailani, satu hari Syekh Abbas Quraisy ya, Syekh Abbas Quraisy pernah mendatangi Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Dia berkata bahwa dia kekurangan rezeki, sempit rezeki. Nah, kalau kemarin kan ada jua kisah kalo, kekurangan rezeki kalo, kalau kurma jadi hidup ya lah. Tumbuh. Syekh Quraisy ini dari masjid dikejarnya Syekh Abdul Qadir Jailani di masjid Kusan waktu itu, dikejarnya Syekh, di situ ada bersama Syekh dia, apa, dia kata Syekh ke rumah aja nanti kalau berbicara. Akhirnya dia mengikuti Syekh ke rumah Syekh Abdul Qadir Jailani. Sampai di rumah terkejut dia melihat kalajengking, apa nih, jatuh di jubah Syekh. Kalajengking besar, Bib ai, kalajengkingnya. Lalu cepatlah si Syekh siapa tadi? Syekh Abbas Quraisy ini apa, mematikan kalajengking tersebut. Pukul-pukulnya, diinjaknya sampai mati, sampai habis tuh pang. Masya Allah, jar Syekh, pemarahnya kamu, Syekh Abbas Quraisy. Pemarahnya kamu. Sudah mati diinjak lagi tuh kan. Tahulah Syekh Abbas Quraisy, jar. Kenapa guru, jar? Kenapa Syekh Abdul Qadir Jailani? Hewan itu tadi mulai di masjid itu di tubuhku nya menggigitku 60 kali igutan, gigitan. Masya Allah. Tenang-tenang aja Syekh, kelihatan aja ndak. Ya lah. Nah, ada kisah, Bib ai, di Jawa tuh kiai pas kena anu mobil kah di anu nih, kena mobil, handak ceramah kan, masuk ke mobil, pas handak masuk ke mobil tuh nang ada orang nang di luar tuh menutup kunci mobil langsung ke sini. Sidin beteriak kada, tenang aja, sidin diam, padahal sakit banar. Nah, kalau ni Syekh ni 60 kali gigitan di tubuh sidin kalajengking tuh. Jar Syekh Abbas Quraisy, kuatnya Syekh nih, tubuh Syekh nih. Digigitnya kenapa kada mati? Nah, tuh bakaramat kita lah. Nah, amun kita di sini mah aku bakaramat, sakit kepala nukar paramek jua sekalinya. Ya kalo lah, iyalah. Nah, sakit parut terlalu abut ai mencari obat anu sakit parut ya lah. Kisah makanya bakaramat macam-macam pina sakti ya kalo lah. Nah, Syekh diigut kalajengking 60 kali pian. Kaya apa rasanya? Nah, ikam keluar situ ikam marahi pulang, maigut ikam kada. Iyalah. Nah, padahal harusnya aku aja saya nang marah, tapi aku kulihatakan aja. Nah, subhanallah. Inilah, nah, ini orang yang memiliki rasa sabar yang sudah luar biasa, rasa tenang, sabar, dan melihat rahasia Allah. Ndak apa-apa jua kalajengking menggigit kan udah mati jua ya kalo. Nah, jadi sekarang Syekh Abbas, kamu ini keperluan apa datang ke tempatku? Begini Rasulullah. Ya Rasulullah, wahai apa nih, Syekh Abdul Qadir ini, hidup aku ini sekarang sulit benar. Nah, terus makan aja sulit hidup nih. Yalah, ambil gandum di dapur, jar Syekh. Diambil aja gandum, sana kan makanan gandum. Ambil gandum kira-kira segenggaman. Segenggam-genggam. Mun genggamnya gonol, gonol jua lah. Terus Nah, setelah itu lalu dipegang oleh Syekh, lalu didoakan Syekh. Nanti gandum ini simpan di rumah, tapi jangan dibuka. Bila dibuka batal. Ini modelnya di tempat nang kayak ini nah. Dibuat, ditutup di apa, tempat kita, tempat baras, kalau tempat baras tuh kah, jangan dibuka-buka. Jadi nanti ambil aja setiap hendak makan, ambil lubangi di sebelah, di bagian anu, bagian tertentu, buka lubang itu, ambil, pakai aja tuh. Satarusan ikam kawa tuh. Iya. Maka aku membuktikan selama 5 tahun kami tidak pernah beli gandum, makan melewati situ aja. Bila handak makan ambil situ, Bib ai. Nah, ini keramat Syekh nih. Keramat Syekh Abdul Qadir. Nah, buka. Di 5 tahun istriku membuka, penasaran istriku, jar Syekh anu nih, istriku penasaran kenapa jadi anu tarus. Ada tarus kada sing habisan nih. Mbah itu, habis itu istriku membuka, nah sejak itu 7 hari aja habis, ndak anu lagi. Apa nih, ruah aja orang nih. Datang aja pulang Syekh Abbas nih kepada Syekh apa, Syekh Abdul Qadir Jailani, kenapa? Tertawa saya. Andaikan kamu mau, kemarin tuh itu sampai seumur hidup sebenarnya aja saya. Cuma 5 tahun aja kamu bertahan. Itu saya doakan sampai sepanjang hidup kamu. Nah, kadang-kadang kita sendiri kan anu penasarannya lah. Kada yakin. Sama tuh firman Tuhan dengan kita, kami beri rezeki kepadamu. Jangankan kamu aja tuh, makhluk yang melata aja kami berikan rezekinya. Ala rizquha. Ya lah? Yalah, dalam Al-Quran guru lah, kami jamin rezeki setiap manusia itu. Ala rizquha, ala rizqiha, atas rezekinya. Diberikan Tuhan kita ini semua anda. Wa ma min dabbatin fil ardi, tidaklah hewan melata dalam muka bumi ini, illa alallahi rizquha, kecuali atas Allah berikan rezeki kepada semua. Hewan melata aja dijamin oleh Allah, apalagi kita manusia nih. Tapi kita kada yakin. Iyalah, batal tarus tiap hari, ya kalau ruah tarus. Iyalah, ruah tarus tiap hari. Nah, inilah keberkahan kepada manusia yang soleh. Jadi bila pian ini soleh, bertakwa kepada Allah, beriman kepada Allah, otomatis tubuh pian tuh jadi berkah. Diri pian jadi berkah. Jadi jangan takutan pian. Subhanallah. Saya membawakan kitab Mafahim sedikit. Beri saya waktu 5 menit atau 3 menit ya. Dalam kitab Mafahim Syekh Said Muhammad Alwi Al-Maliki Al-Hasani mengisahkan, yaqta'u kasirum minan nasi fi fahmi haqiqati tabaruk bin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Banyak manusia salah memahami arti tabaruk kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bertabaruk itu adalah syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi seolah-olah itu perbuatan syirik. Au asyarihi wa ali baiti, atau engkau bertabaruk kepada para ulama atau ahli baitihi, kepada keluarga Nabi, wa warisihi, pewaris-pewarisnya, minal ulama, dari para ulama atau aulia radhiyallahu anhum. Seolah-olah bertabaruk dengan mereka, bersalaman, meragap. Kalau Syekh Abdul Qadir Jailani, ada orang yang bersalaman kepada beliau, bersalaman kepada beliau, meragap tuh beliau, yang sakit jadi sembuh sakitnya. Nang tidak punya anak jadi punya anak. Kada dikawini sidin kada. Kada. Maksudnya bersalaman pun didoakan beliau, dipandang beliau pun. Ada seorang kafir yang tidak mau masuk Islam kecuali bisa mendebat dirinya. Ketika bertemu dengan Syekh, Syekh memandang aja inya, sudah aja ditinggalakan Syekh. Akhirnya orangnya masuk Islam. Nah, itu namanya kenapa? Itu namanya berkah. Nah. Seperti juga kalau Nabi sudah macam-macam aja lah. Makanya kejar kita tadi sahabat itu karena melihat Rasulullah, maka ilmu langsung datang kepada mereka, laduni mereka mendapatkan. Itu kelebihannya para sahabat. Fali'tiqadi fadluha wa qarbuha minallahi subhanahu wa ta'ala ma'itiqadi. Ai lil makna illa, semua itu, anna tabaruk laisa huwa illa tawassulan ilallahi subhanahu wa ta'ala. Sebenarnya tabaruk itu hanyalah sebagai tawassul kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan itu sifatnya tiba-tiba pada diri kita. Pian pernah mendengar sebuah hadis Nabi mencium apa? Hajar Aswad. Nabi mencium Hajar Karena Hajar Aswad itu, Hajar Aswad itu batu dari langit dicium oleh Rasulullah. Kemudian ada Rukun Yamani lah, Guru lah, dicium oleh Rasulullah, maka sahabat pun menciumnya. Sahabat ndak bertanya apa-apa, yang namanya pokoknya berkah, bila dilakukan Nabi berkah. Dan itu secara otomatis, secara pada diri kita. Saya waktu melihat Ka'bah, masya Allah besarnya Ka'bah ini lah jar kita. Langsung kita duduk, langsung kita apa, ragap, bahasa Banjar, kita ragap, kita dekap Ka'bah tuh kayak ini nah. Tidak puas dengan meragap itu, kita naiki pulang ke talinya ada di atas kepala tuh, nah talinya besar kayak ini nah, kayak tali kapal tuh kita naiki, berdiri kita di atas itu. Kehimungan. Nah, tuh tenggelam namanya tuh, keasikan. Tenggelam tuh kan keasikan, ndak sadar. Padahal lain Allah kan, batu itu lain. Tapi begitu indahnya terasa di situ ada Allah dan Rasulnya. Seolah-olah seperti itu aja terasa. Sampai kita tidak sadar jalan di tali itu. Untung ada yang memoto. Dan anehnya Askar waktu itu ndak ada menegur. Nah, anehnya padahal banyak banar manusia waktu itu. Itu terjadi pada tahun 2004, tahun 2004. Itu perasaan namanya. Tanpa sadar bertabaruk kepada Ka'bah itu. Iyalah, itu tabaruk namanya. Demikian juga dalam kehidupan kita sehari-hari. Nah, contoh tabaruk yang terjadi pada masa sahabat. An Ja'far ibni Abdillah ibnu Hakim, anna Khalid ibnu Walid faqad tala niswah lahu yauma Yarmuk. Terjadi pada perang Yarmuk. Perang Yarmuk itu zaman Umar bin Khattab, tentara Khalid melawan tentara Persia, Romawi. Ya, Romawi, Romawi, bukan Persia, Romawi. Perang. Perang besar-besaran dimenangkan oleh tentara Khalid, ya. Faqala adlibuha falam yajiduha. Ujar sidin, mana kupiahku? Kupiahku mana? Ribut sidin mencari, tahambur pasukan. Sidin mencari kupiah sidin hilang. Jatuh di mana jar sidin? Cari. Setelah dicari-cari juga oleh pasukan, fawajaduha, maka pasukan pun akhirnya menemukan. Fa iza hiya tala niswah khalaqah, ai lil makna laisat bijadidah. Ternyata kupiahnya kupiah buruk. Paham lah pian kupiah buruk? Adakah sini kupiah buruk? Adakah? Kupiah buruk nih kada sah jadi imam lah. Nah, kada sah jadi imam. Paham? Kupiah hanyar kada sah jua kah? Nah, iyalah. Faqala Khalid, i'tamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahalaqa ra'sahu. Tahulah ini kupiah ini, ini ada rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Aku sendiri yang mendapatkannya, yang dari ubun-ubun. Kalau sahabat yang lain tuh kebanyakan yang dari pinggir, anu, dari pinggir apa nih? Nah nih, fabtadaran nas jawanibi sya'rihi, banyak yang dari sebelah kanan atau sebelah kiri dari rambut Rasulullah di samping kah? Kalau rambut aku nih nang kudapatakan dari Rasulullah langsung di ubun-ubunnya. Fasabaqtuhum ila nasiyatihi. Aku nang badahulu maambil rambut sidin nang di ubun-ubun. Sidin kan waktu umroh digunting sidin rambut. Nah, jadi Khalid ini melihati nang di ubun-ubunnya diambil sidin kaytu nah. Bagian ubun-ubun pecahan rambut. Nah, itu anu. Faja'altuha fi hajil palanis. Lalu kuletakkan di kupiahku nih. Sebenarnya tiga pang lah dalam hadis riwayat lain, riwayat asar sahabi tiga yang diambil sidin. Cuma ini salah satunya dipegang sidin. Falam asyhadu qatalan wa hiya ma'i illa rajaqtun nasar. Tidak pernah satu pun kalau benda ini sudah kuletakkan di kepalaku nih, tentaraku pernah kalah. Selalu menang dan aku selamat, tidak pernah bisa mati. Karena rambut orang yang kucintai bersama aku. Nah, inilah Khalid bin Walid. Makanya dia dikenal dengan Saifullah, pedang Allah. Apa? Nah, pedang Allah Al-Mausul yang terhunus ya, yang keluar, yang sudah terkeluar. Menang tarus sidin. Kenapa? Rambut Rasulullah. Kenapa demikian? Ini berarti Khalid bin Walid bertabaruk kepada rambut Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka bertabaruklah apa yang kita bisa lakukan, baik mungkin pada seseorang, pada apa saja yang biasa kita lakukan, teruskan saja. Kita mungkin ziarah ke kubur, mudah-mudahan berdoa saja kepada Allah. Mohon supaya mudah-mudahan melewati ziarah ini, Kita apa hajat kita kepada Allah? Tapi jadi kuburan tu lain, tuan guru, lain jar nang anu, nang berabah itu tu kuburan kambing jar. Biarpun andaikan kuburan kambing pun, tapi niat kita benar. Paham lah pian? Diterima oleh Allah Subhanahu, dikabulkan. Jadi kita tidak peduli nang di dalam kuburannya. Tapi kita di sini memahami makna keagamaan. Bertabaruk melewati saluran-saluran yang kita pahami dalam keagamaan, itu bagian daripada tabaruk. Sama aja maling, maling tu nah, pencuri tu nah, inya betabaruk jua, cuma tabaruknya lawan maling nang lebih senior padanya. Ya lebih lah perampok tuh. Inya mencari perampok nang mana jar, perampok nang hebat dulu jar, dicarinya tuh. Minta izin jua inya, Bib ai, lawan perampok nang tadulu, nang lebih senior. Nah, itu. Jadi tabaruk itu penting. Cuma tabaruk itu persoalan. Palui betabaruk jua, cuma tabaruk kesalah lah. Tabaruk kesalah nih, nah, ini terakhir, terakhir. Jangan lagi habis ini dah. Anu, istri Palui ini beranak, melahirkan anak pertama nih. Sakit lah ding jar. Ih, sakit banar jar, jar bini. Anu, melahirkan ini ternyata. Kena ding ai, bilanya kita baanak ding ai, kada usah lagi ading nang maranakakan, kena julung lawan urang aja maranakakan jar. Hah, jar nang bini. Maksudnya apa jar? Iya aja sakit kalo jar, iya sakit ya. Mun sakit kena biar aja anu, kita anu nang lain aja nang beranak kena, anu kita menikmatinya aja langsung ada anaknya jar. Kena aku cariakan biniannya jar. Ya sudah kacau nih. Palui. Tu tabaruk jua tu, tapi tabaruk salah, Bib ai. Kepentingan tu. Ah, iyalah. Ya kah? Nah, paham dah arti tabaruk lah. Nah, lain nang kaya Palui itu lain. Bisa banar maakali bini ngarannya tu. Sian bini, Bib ai, takujul-kujul bini dangar. Bib lah, kada kalo Bib lah. Handak nambah pulang kalinya, Bib ai. Mudah-mudahan bermanfaat. Mudah-mudahan dapat makna kita di dalamnya. Apa yang kita dapat itulah hidayah dari Allah Subhanahu wa taala. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbighfir lana wal muslimin wa walidaina wa auladana. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbi zidna ilman nafi'an wa rizqan mubarakan. Astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbi hab lana rizqan wasi'an wa amalan mutaqabbalan. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Rabbi atina hasanatan fid fid dunya wal akhirah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Wa minkas salam, sallim lana wa bidinina wal muslimin. Astaghfirullah. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Antas salam wa minkas salam, sallim lana ila subuli salam. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Astaghfirullah, astaghfirullah. Fa'ataina rahmatas salam wa warisa daras salam. Astaghfirullah, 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 astaghfirullah. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahis-salam. Bismillahil mu'min. Bismillahil azizil hakim. Bismillah, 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 bismillah. Bismillah, bismillah, bismillah. Bismillahil khaliq. Bismillahil ghaffur. Bismillahil wadudil majid. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Natawajjahu ya Allah, natawajjahu ilaika bijahi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin. Ya Allah, wa naqra'u bis salati wassalam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Fataqabbal du'aana wa liman hadir fi hadzal majlis. Barik lana wa barik lahum wa barik fi kulli ahwalahum fid dunya wal akhirah. Innaka sami'ud du'a. Wasbit ala qiraatina hadzihi wa ghairiha sawaban misla dzalika. Wa taqabbal minna bi fadlika wa karamika qabulan hasanan jamilan jalila. Ma qara'nahu wa kabarnahu wa halalnahu ziyadatan fi syarafin nabil mustafa sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika arhamar rahimin. Summa ila arwahi abai wa ikhwani minal anbiya wal mursalin wal malaikatil muqarrabin wal karubin salatullah wa salamullah alaihi wa alaihim ajmain. Summa ila ahli baiti ajmain wa sahabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in bi ihsanin ila yaumiddin. Wa likulli waliyatin lillahi min masyariqi wal magharib. Ya Allah, Allah aina ma kanu wa kanal kainu ka fi ilmika ya Allah, birahmatika ya arhamar rahimin. Khususan li Syekh Abdul Qadir Al Jailani wa Syekh Muhammad Zaini Ibnu Abdul Ghani wa Kiai Haji Arifin Zainal Arifin wa Kiai Haji Aini Zamzam wa Kiai Haji Salim bin Ahmad wa Rosma bin Darumin, Abdul Aziz bin Haji Masr, Haji Masr bin Amri, Haja Masrukia bin Indra, wa Indra bin Muda, wa Arbaya binti Damang, wa Haji Sulaiman Kudri bin Said, wa Haja Hairani binti Idris, wa Sukar bin Manto Sentono, wa Manto Sentono bin Sentani. Amin. Wa Hamidan bin Darlan, wa Rabiatul Adawiyah binti Ismail, wa Rahmat Hidayat bin Hamid, wa Nurul Rahman bin Basuni, wa Baidan bin Sintan, wa Kasiar bin Nurin, wa Ruzhan bin Anang Ganita, Warni bin Maknu, wa Nursan binti Mukdar Sidik, Sarinah binti Abdullah, wa Haji Matrais bin Haji Kadri, wa Haja Sumiati bin Saud, Darmolaya bin Adam, Marsina bin Adam, Sri Warnawati bin Abdullah, Hajah Halimah binti Haji Dalmas, Haji Sabran bin Taib, Siti Mursidah bin Makmur Hamsi, wa Hajah Sarwani bin Haji Yusuf, wa Hajah Aminah binti Haji Kuntil, wa Haji Udari bin Haji Jabri, wa Hajah Jamilah bin Haji Jabri, wa Haji Yusuf bin Haji Arif, wa Hajah Lia binti Jubair, Hajah Istiqna bin Haji Masr, wa Hajah Basri bin Juhron, Ahmad Badarawi bin Muhammad Rasidi, Masbah bin Abdul Samad, wa Haji Arpan bin Sa'ad, wa Haji Basarya binti Asri, Abdurrahim bin Suntoro, Latifah binti Jamhuri, Gusti Muhammad Rasid Ridho bin Gusti Anwar, Masrifah binti Abu Umar, wa Gusti Rahma Aprilia binti Gusti Muhammad Rasid Ridho, Muhammad Arsad bin Haji Kumri, wa Rustam bin Haji Basron, wa Hajah Ismiyati bin Dolah, wa Darmi bin Ahmad Mustafa, wa Riani binti Samsudin, Muhammad Indra, wa Midi bin Katarwiyana, wa Mijin bin Darta, wa Hadri bin Muhtar, wa Saprah binti Lima, Salamat bin Tulamak, Sarkawi bin Marta, Sutinah binti Karsarjo, Jamrud bintu Kacil, Nurpah bintu Lamak, wa Aniyah binti Muhtar, wa walidaina wa walidaikum liman hadir fi hadzal majlis. Li walidaina ya Allah wa abaihima bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa akrim nuzulahum wa wasi' madkhalahum wa a'izhum min adzabil qabri wan nar wa adkhilhum fi jannatikan na'im. A'idz lahum min adzabil qabri wan nar wa adkhilhum fi jannatikan na'im. Anzil alaihimur rahmah wal bahjah was surur. Ij'al kuburahum ya Allah raudatan min riyadil jinan wa la taj'al kuburahum hufratan min hufratin niran. Ij'al ya Allah fi alamil barzah ma'a nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi rahmatika ya arhamar rahimin. Amin ya Allah. Amin. اللهم صل صلاة تنجينا بها من الهول وتقضي من جميع السيئات وترفعنا بها عندك أعلى الدرجات. من جميع الخيرات ومن أوفى بما عاهد عليه فسيؤتيه أجرا لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. سلامة في الدين وعافية في الجسد وبركة في الرزق. آمين يا الله. اللهم أغننا بك من النار ورفعنا آمين يا الله. رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين من المسلمين والمسلمات. أننا فرغنا وأننا أشرفنا على وأشرفنا. فارفع علينا الثوب فاغسل لكل خوبة واستر لنا العورات وآمن الروعات. واغفر لوالدينا، واغفر لوالدينا.